Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no yog hnub xiab plaub lawm na, kuv coj nej peb mus saib cov ntxhais Hmoob zoo nkauj thiab los yog lawv tuaj noj peb caug nyob rau hauv tshav pob xeev Xiav Khuam hauv no yom. Yog leej twg nyob thiab tsis xav li cas thiab tsis mus qhov twg ces los na, hnub no kuv coj nej peb mus nrog cov ntxhais hais lus thiab coj nej mus saib cov ntxhais seb puas muaj leej twg uas raug nej siab thiab nej nyiam na. Yog nej tsis xav li cas ces los nej nrog kuv peb mus na, es kuv coj nej mus hais lus rau lawv. Nyob zoo me noob. Thov txim, lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Paj Yeeb no. Los nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv tshav pob Xa Vam no? Peb nyob hauv no xwb. Nej nyob hauv no, nej nyob lub zos twg os? Nyob Npab Qhab Qhais. Nej nyob Npab Qhab Qhais los? Hnub nyoog tsawg xyoo los nej? Muaj 22 xyoo los. 22 xyoo los? Tseem kawm ntawv los tsis kawm los? Tsis kawm los. Tsis kawm los los? Nej tuaj ua si hnub no yog xiab dab tsi los? Hnub no xiab plaub os. Xiab plaub lawm los? Nej pes tsawg leej tuaj, nej tuaj nram Qhab Qhais tuaj rau hauv no na? Tuaj ob leeg xwb. Tuaj ob leeg, tuaj nram nej tuaj rau hauv no puas deb heev? Deb thiab mas. Deb thiab los? Deb tsawv. Los? Es koj tus phooj ywg rau twg los? Koj tus phooj ywg nyob tim los? Es nej twb tuaj tau pes tsawg hnub no los? Tuaj tau ob hnub no xwb los? Tuaj ob hnub no puas tau nrhiav laib hluas nraug tshwj xeeb os los yog yeej muaj lawm na? Tsis tau laib li. Tsis tau laib los? Es yog ho muaj cov phooj ywg sawv daws nyiam raug no puas laib os? Nyob tsis tau muaj leej twg cooj cia teb. Los? Yog li ntawd thov txim, thov nug koj tus npawb xov tooj puas laib los? Li cas? 02093586568. Os, ua tsaug koj lub sij hawm muaj nuj nqis na. Nyob zoo noob. Lub npe hu li cas, xeem dab tsi os? Kuv hu Paj Nag, xeem Yaj. Los nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Nyob hauv Phoos Xab Vam no xwb. Nej nyob Phoos Xab Vam no los? Nej nyob lub zos hu li cas os? Peb nyob Qhab Qhais os. Nej nyob Qhab Qhais los? Nej pes tsawg leej tuaj rau hauv no? Wb ob leeg xwb os. Nej ob leeg xwb los? Es nej tsis coj nej cov phooj ywg coob coob tuaj los? Tsis muaj ne. Tsis muaj. Thov txim, puas kawm ntawv los yog li na? Tsis kawm los. Tsis kawm lawm los? Puas tau muaj tus hlub tshwj xeeb os yog li ntawd na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Yog hais tias peb cov phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam raug no puas laib os? Laib mas. Laib los? Yog li ntawd no puas kam qhia koj tus npawb xov tooj os? Tau kawg mas. Yog 9266996663 os. Los yog li Facebook li cas os? Txoj Hmoo Zoo os. Txoj Hmoo Zoo los? Los ua tsaug koj lub sij hawm os los. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu Nkauj Npog Mim os, xeem Hmoob Muas. Los nyob qhov twg tuaj rau tshav pob no? Kuv nyob rau Xam Nwm tuaj. Nyob Xam Nwm los? Nej tuaj pes tsawg leej os? Tuaj kuv niam peb thiab. Los? Nej twb tuaj tau tsawg hnub rau hauv Xa Vam no hauv tshav pob no los? Nyuam qhuav tuaj txog nag hmo xwb. Ua nyuam qhuav tuaj txog nag hmo xwb. Los, tom nej los puas tau noj peb caug thiab os? Lawv noj thiab mas. Noj lawm thiab los? Puas kawm ntawv lawm los tsis kawm los? Kuv tsis kawm ntawv os. Los hnub nyoog muaj tsawg xyoo lawm ne? Muaj 20 xyoo hos. Muaj 20 xyoo ua tseem mos ab tag zog li yom? Los, puas tau tuaj no puas tau nrhiav laib hluas nraug thiab os? Kuv ntsib ib hnub no tsis tau laib li as, seb nej puas pab nyiam kuv xwb as. Los, ua peb mas nyiam tag zog li, yog tsis nyiam ces yeej tsis los nrog nej tham li. Yog li ntawd no yog hais tias peb muaj cov phooj ywg sawv daws lawv nyiam raug no, puas kam ua phooj ywg thiab, thiab puas tau? Tau kawg, kam kawg. Los, es koj tus Facebook li cas ne yom? Kuv tus Face sau Nkauj Muag Mim os. Nkauj Muag Mim los? Os, yog li koj tus npawb xov tooj li cas thiab? Kuv tus npawb xov tooj yog 0209384859. Los, ua tsaug na. Nyob zoo noob. Thov txim, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi ne yom? Kuv lub npe hu Yus Nis no, xeem Hmoob Yaj os. Los nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Nyob hauv Xa Vam no xwb, nyob Xeev Khuam no xwb os. Los nyob lub zos hu li cas ne? Nyob Kham Pheeb os. Nej nyob Kham Pheeb los? Puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm lawm. Los thov txim, nej nyob tsawg xyoo los? Muaj 22 xyoo los. 22 xyoo. Ua, tseem tab tom sim ntxib hlub na yog, yog li ntawd na. Peb Hmoob ces lawv hais tias laus no. Los, lam lus cov laus mas nws tsis yog laus mas muaj, lub hais tias muaj txiv muaj cuab muaj yig thiab laus, tsis tau muaj ces kuj tseem mos mos ab thiab tseem ntxim hlub. Tsis ua cas, ib yam hais tias yus hnub nyoog yuag siab los yus yog ib tug neeg tsis tau paub tab na yom. Yog los mas. Ces yus tseem thwm hais tias yus tsis tau laus no. Yog los mas. Yus tsis tau laus. Lawv tias yus laus tab sis tsis kam laus, tseem mos mos. Los yog. Yog li ntawd no puas tau muaj hluas nraug swb xeeb os los? Tsis tau muaj thiab. Tsis tau muaj thiab los? Tseem tham tau yuav tau tib si. Los, yog tseem tham tau yuav tau no ib ntsis peb muaj cov phooj ywg leej twg nyiam thiab nyiam raug xav yuav no puas laib os? Laib mas. Laib los? Txawm tias nyiam tsis nyiam ua hluas nkauj hluas nraug los nyiam li phooj ywg laib mas. Es yog cov ho nyiam ua li, tab sis ua li tus hlub tshwj xeeb na puas laib thiab? Laib kawg. Laib los? Yog ho nyiam raug no laib kawg. Los, yog li ntawd koj Facebook li cas? Kuv tus Facebook sau Uni Yang no. Uni Yang no los? Sau phas xas Askiv. Sau pes phas xas Askiv. Yog li koj tus npawb WhatsApp li cas? Kuv tus npawb WhatsApp los 940, thov txim kuv lauj lus Nplog yom. Laib mas. 7825106 no. Los, ua tsaug na, tab kaum koj lub sij hawm me ntsis os noob. Sib ntsib dua. Nyob zoo noob, koj lub npe hu li cas? Los nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Los nyob qhov twg tuaj? Nyob tom Xeev tuaj. Nej tuaj pes tsawg leej os? Kuv nrog kuv me lawv tuaj xwb tab sis peb tuaj tom Xav Pob no los kuv me nkawd nyob tom Xeev. Los, neb nyob tsawg xyoo los? Ua cas tseem mos ab luaj li? Puas tseem kawm ntawv los? Kawm nyob hoob dab tsi los xyoo no na? Hoob xya los? Ua tshaj lij kawg li yom. Tuaj ib hnub no puas tau nrhiav laib muaj khub phooj ywg los yog hluas nraug? Nrhiav tsis tau laib los? Yog tsis xav li cas no puas kam qhia koj tus npawb xov tooj los? Los li cas? 77. Los, los, ua tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo os. Lub npe hu li cas los? Yog xeem Hmoob dab tsi os? Nej nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob Thoob Hais los? Nej tuaj pes tsawg leej os? Los pom tau tias xyoo no noj peb caug xyoo no puas lom zem thiab ntawm koj tus kheej na? Ntawm kuv tus kheej ces lom zem kawg li. Lom zem kawg li thiab los? Puas tseem kawm ntawv? Kawm tiav lawm los? Tsis kawm lawm xwb, tawm lawm xwb. Tawm lawm xwb los? Es puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug tsis tau. Tsis tau los? Yog li ntawd puas kam qhia koj tus zauv xov tooj os? Laib kawg. Li cas? 783447409. Los, ua tsaug es tab kaum koj lub sij hawm los. Nyob zoo os. Thov txim, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Kuv lub npe hu Dej Nag, xeem Hmoob Vaj. Los nyob qhov twg tuaj pom pob hauv tshav pob no? Nyob Xam Nwm. Nyob Xam Nwm. Ua nyob deb kawg thiab los yom? Nej pes tsawg leej os, nej cov ntxhais tuaj Xam Nwm tuaj rau hauv xeev Xiav Khuam hauv no na? Kuv ib leeg xwb. Koj ib leeg xwb los? Zoo kawg los mas. Tuaj pom hauv tsiab peb caug Xiav Khuam xyoo no pom tau zoo li cas xwb tuaj txog teb chaws no na? Kuj lom zem thiab zoo nkauj kawg mas. Los, nej nyob tsawg xyoo lawm puas tseem kawm ntawv thiab? 12 xyoo tseem kawm ntawv kawg. Los mos ab thiab hnub nyoog me tag zog li yom. Niam thiab txiv noj dab tsi yug ua cas yuav loj thiab siab zoo nkauj luaj li? Tsis paub li puas yog? Thov txim os, qhia koj tus npawb xov tooj puas laib los? Tsis nco qab lawm los? Tsis nco qab tsis ua cas los? Yog hais tias peb ho muaj cov kwv tij los yog phooj ywg lawv nyiam raug no peb puas tuaj nrhiav laib nej ne? Muaj siab ces laib kawg. Nyaj tsis tau muaj tus hlub tshwj xeeb teb? Tsis tau. Thov txim, nej nyob rau Xam Nwm nej nyob lub zos hu li cas los? Nyob lub zos. Nej lub zos yog zos hu li cas? ເມືອງຊຳເໜືອ ແຂວງຫົວພັນ ບ້ານນາວຽງ. Nej nyob Npab Nas Vias los? Ua tsaug koj lub sij hawm los. Nyob zoo noob. Tuam Txias lub npe hu li cas los? Laim Txias, nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Los nyob qhov twg os? Nyob Luam Phab Npas. Nyob deb kawg yom. Nej pes tsawg leej tuaj ua si nyob rau Xiav Khuam no los? Nej ob peb leeg los? Nej twb tuaj tau pes tsawg hnub no rau Xiav Khuam no los? Los, tuaj txog Xiav Khuam zoo li cas xwb os? Lom zem thiab los? Puas tseem kawm ntawv los tsis kawm los? Tsis kawm lawm. Neb nyuag tsawg xyoo los los? 14 xyoo, ua tseem mos ab kawg li yom. Yuav tuaj nyob pes tsawg hnub mam li rov qab os? Los nej tuaj so rau qhov twg os? So nram Qhab Nqhais los? Tuaj nyob cov txheeb ze los yog tuaj nyob hauv tsev so los? Nyob hauv cov txheeb ze los? Nej tuaj ob peb hnub no puas tau nrhiav laib hluas nraug tshwj xeeb os los? Tsis tau laib. Yog li ntawd no thov nug koj tus npawb xov tooj los yog koj tus zaum xov tooj puas laib os los? Li cas? Los, ua tsaug na. Thov txim me noob, lub npe hu li cas? Los nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Los nej nyob qhov twg tuaj rau ntawm no? Los, thov txim, neb nyob tsawg xyoo los los? Los puas tseem kawm ntawv los tsis kawm los? Los hnub no nej pes tsawg leej tuaj ua si hauv tshav pob no? Los koj tus phooj ywg puas tuaj? Los puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Los yog ntawd puas kam qhia koj tus zaum xov tooj os? Los nyaj muaj leej twg nyiam raug hu laib thiab? Los cov hu tej zaum yuav muaj, ua tsaug na los. Thov txim noob, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os los? Nyob zoo, kuv npe hu Duab Ci, xeem Hmoob Vwj. Los nej nyob lub zos twg tuaj pov pob ntawm no? Peb nyob Phoo Xab Vam Xais, Moos Pem, Kheem Xeev Khuam hauv no. Los hnub no nej tuaj pes tsawg leej os? Hnub no peb tuaj plaub leeg nrog kuv peb tug phooj ywg. Los hnub no tuaj ua si puas lom zem thiab? Tsis lom zem os, vim twb tsis muaj tus hlub. Los hnub no yog hnub xiab dab tsi los? Hnub no twb yog xiab peb lawm. Xiab peb lawm los? Thov txim, muaj hnub nyoog tsawg xyoo los los? Muaj 19 xyoo. Los puas tseem kawm ntawv los tsis kawm los, los yog twb kawm tiav los? Tseem kawm ntawv nyob rau xyoo ob. Los kawm ntawv nyob rau qhov twg os? Kawm ntawv nyob rau tsev kawm Mab Hais Vij Thaj Nyas Lais Qhab Qhais. Los, yog li ntawd thov koj tus zaum xov tooj puas tau? Tau kawg. Li cas los? Tus zaum xov tooj yog 02077350419. Los, ua tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo no. Thov txim, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Los nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Los nej tuaj pes tsawg leej os? Los hnub no tuaj pom pob hauv no puas lom zem thiab? Los, thov txim, puas kawm ntawv los? Los hnub nyoog tsawg xyoo los? Los, puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tsis tau muaj, tseem yuav tuaj nrhiav no xwb os. Los yog li ntawd no cov kwv tij phooj ywg sawv daws lawv nyiam raug no puas laib os? Tau kawg. Los yog li ntawd qhia koj tus npawb voob es puas laib os? Tau kawg. Yog 02029693738 os. Los es koj tus Facebook ne li cas thiab os? Sau li Ntxhee Yees no. Los, ua tsaug koj lub sij hawm. Ua tsaug ib yam nkaus thiab. Sib ntsib dua. Nyob zoo no. Nyob zoo thiab. Thov txim, lub npe hu li cas? Npe hu Iab no. Los nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Nyob Npab Nquais os. Nyob Npab Nquais los? Hnub nyoog tsawg xyoo los? Hnub nyoog los laus 27 xyoo. Los, puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm ntawv lawm. Los, tuaj ua si hauv no puas lom zem os? Tsis los thiab. Nej pes tsawg leej tuaj rau hauv no tuaj sib auv tshav pob no na? Ob leeg xwb. Ob leeg xwb los? Puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tshwj xeeb os. Tsis tau muaj los muaj los? Tsis tau. Tsis tau los? Yog hais tias cov phooj ywg lawv nyiam raug no puas laib os? Laib kawg. Los thov txim koj npawb vuas app li cas los li na? 322 ces 064778. Los Facebook li cas thiab? Facebook yog Nkauj Hmoob Xeev os. Los, ua tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo me no. Nyob zoo. Thov txim lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Hu Maiv xeem Xyooj no. Los nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Nyob hauv Xiav Khuam no xwb. Nyob lub zos hu li cas? Nyob Phoo Nkas Nwm. Los, hnub nyoog tsawg xyoo los? Hnub nyoog los? Yog na. 14 xwb os. Los puas tseem kawm ntawv? Kawm kawg. Kawm chav dab tsi los? Kawm mos 4 os. Kawm mos 4 los? Tuaj si ntawm no puas lom zem thiab? Kuj lom zem kawg thiab. Los nej tuaj pes tsawg leej os? Peb tuaj xya yim leej li ntawd. Koj cov phooj ywg los mus dab tsi tag los? Nyob ntawm no xwb. Los, puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tsis tau muaj. Yog li ntawd yog muaj cov kwv tij phooj ywg lawv nyiam raug no puas laib os? Laib kawg. Los, yog li ntawd koj tus Facebook li cas os? Maiv xeem Xyooj os. Los npawb vuas app ne? 0207703947 os. Los ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os. Ua tsaug ib yam. Sib ntsib dua. Nyob zoo me no. Nyob zoo. Thov txim, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os los? Kuv lub npe hu Ntsais Lias xeem Hmoob Xyooj. Los nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no na? Nyob rau lub zos Laj Khaib os. Nej nyob Laj Khaib los? Ua nej pes tsawg leej tuaj? Peb tuaj yog tsib rau leej. Tsib rau leej los? Koj cov phooj ywg puas tseem nyob tshav pob no thiab? Nyob kawg. Los, hnub nyoog tsawg xyoo lawm ne? Muaj yog 16 xyoo. Los puas tseem kawm ntawv thiab? Kawm kawg. Kawm nyob hoob dab tsi los xyoo no na? Nyob rau mos 6. Mos 6 los? Puas tau muaj phooj ywg tshwj xeeb os? Tsis tau. Los yog hais tias peb muaj cov kwv tij phooj ywg lawv nyiam raug no puas laib os? Laib kawg mas. Laib los? Yog li ntawd thov txim, nug koj tus Facebook li cas os? Ntsais Lias phas xas Askiv. Los, es npawb vuas app nej li cas thiab? 29200376. Los, ua tsaug na. Sib ntsib dua. Nyob zoo me no. Nyob zoo. Thov txim, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi ne? Yog Nkauj Lig xeem Hmoob Vwj os. Los nyob qhov twg tuaj hauv tshav pob no? Nyob Xam Nyej Noom Pem tuaj. Los, hnub nyoog tsawg xyoo los? Hnub nyoog muaj 26 los. Los puas tseem kawm ntawv? Kuv tsis kawm lawm. Los kawm tiav los los yog ua hauj lwm dab tsi los? Yeej kawm tsis tau tiav tab sis mas nws los pawm hab ua hab xom xuam nyob tim dab tsi pab xab tim los. Los, puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os yog li ntawd na? Tseem tsis tau muaj thiab, tseem yuav npaj siab nrhiav xyoo siab no thiab puas tau. Los yog li ob peb hnub no puas tau nrhiav laib thiab? Thawj hnub, hnub no yog hnub tuaj xwb os. Los ces nyuam qhuav tuaj thawj hnub hnub no xwb los? Yog li ntawd no yog peb muaj cov kwv tij phooj ywg los ho nyiam raug no puas laib os? Laib mas. Laib los yog li ntawd koj tus Facebook li cas ne? Nws yeej sau tias Nkauj Lig xeem Vwj no tab sis mas qhov es Vwj ntawd ces yog phas xas Askiv no. Los, yog li ntawd koj tus npawb vuas app li cas os? Npawb vuas app los 9285641599. Los, ua tsaug na, yog li ntawd na ua tsaug koj lub sij hawm os. Ua tsaug thiab. Sib ntsib dua. Nyob zoo me no, lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi os? Nyob zoo os, kuv hu Npib no yog xeem Hmoob Thoj. Los nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Nyob Muas Moj tuaj. Ua nej nyob Muas Moj los nyob deb kawg lawm yom? Nyob deb kawg li. Nej tuaj pes tsawg leej os? Tuaj kuv thiab ob tug viv ncaus xwb os. Los nej twb tuaj tau tsawg hnub no los? Hnub no yog hnub thib ob xwb os. Hnub no yog hnub thib ob. Puas tseem kawm ntawv los? Kuv twb tsis kawm los. Puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tseem tsis tau muaj thiab. Tsis tau muaj. Yog li ntawd cov kwv tij sawv daws lawv nyiam raug puas laib os? Laib kawg. Laib los? Yog li ntawd koj tus Facebook li cas ne? Kuv tus Face sau tias Maiv Npib Thoj. Los, es koj tus npawb vuas app li cas os? Kuv tus npawb yog 96463653. Los, ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os los. Ua tsaug ib yam. Sib ntsib dua. Koj lub npe hu xeem Hmoob Xyooj los? Nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Nyob hauv Phoos Xab Vam no. Nyob Phoos Xab Vam no los? Ho puas tseem kawm ntawv? Twb tsis kawm lawm. Los, tuaj ua si puas lom zem thiab? Kuj tsis lom zem thiab. Tsis lom zem li los? Puas muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Tus hlub tshwj xeeb ne puas tau muaj thiab? Tsis tau, tseem tuaj nrhiav ntag. Tseem tuaj nrhiav, nrhiav puas tau laib os? Tseem tsis tau laib thiab. Tsis tau laib los? Yog li ntawd no muaj cov kwv tij lawv nyiam raug puas laib os? Laib mas. Los yog li ntawd koj tus Facebook li cas ne? Sau hais tias Xis Xyooj tab sis sau phas xas Askiv. Los es npawb WhatsApp li cas? Npawb WhatsApp 94448347. Los, ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os noob. Ua tsaug. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Lub npe hu Nkauj Zoo. Los yog xeem Hmoob dab tsi ne? Xeem Hmoob Muas. Los nej nyob lub zos twg tuaj pom pob hauv no? Los, nej tuaj hauv ntev no los? Peb nyuam qhuav tuaj tau ib pliag no xwb os. Los nej pes tsawg leej tuaj? Peb nrog cov niam laus niam hluas tuaj xwb os. Los, puas tseem kawm ntawv ne yom? Los xyoo no kawm hoob dab tsi los? Kawm mos rau los? Puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Yog li ntawd no koj tus Facebook li cas? Hu Nkauj Zoo Muas no. Los npawb WhatsApp ne? 0205143307887. Los yog muaj cov kwv tij lawv nyiam raug no lawv hu koj puas tau ne? Tau mas. Tau los? Ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os. Sib ntsib dua na. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv lub npe hu Paj Zaub, xeem Hmoob Yaj os. Los nyob lub zos twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob hauv Phoos Xab Vam hauv xeev no xwb. Los, nej nyob tsawg xyoo los? 15 xyoo. Los puas tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm thiab? Kawm kawm, kawm mos tsib. Kawm mos tsib. Puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Kuj tsis tau muaj zoo thiab. Los yog muaj cov kwv tij lawv nyiam raug no puas kam thiab? He puas muaj tus rau siab rau saib kuj kam mas. Los, yog li ntawd no koj Facebook li cas ne? Kuv Paj Zaub Yaj kiag. Los npawb WhatsApp li cas thiab? Kuv tus npawb yog 52968439. Los, ua tsaug koj lub sij hawm. Ua tsaug. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Lub npe hu Paj Ib, xeem Hmoob Lauj. Los nyob lub zos twg tuaj pom pob ntawm no ne? Nyob hauv no xwb thiab. Nyob lub zos hu li cas? Nab Huaj. Nyob Nab Huaj los? Puas tseem kawm ntawv? Kawm kawg. Kawm hoob dab tsi los xyoo no na? Mos tsib. Mos tsib los? Muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm ne? 15 xyoo. 15 xyoo. Puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Yog hais tias muaj cov kwv tij lawv nyiam raug no puas laib os? Laib mas. Laib. Yog li koj Facebook li cas ne? Paj Ib Lauj. Paj Ib Lauj los? Npawb WhatsApp li cas thiab? Hais lus Nplog puas laib? Laib mas. 55470484. Los, zoo siab thiab ua tsaug. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi os? Nyob zoo, es hu Maiv Tooj, xeem Hmoob Hawj. Los nej nyob lub zos twg tuaj hauv tshav pob no? Nyob Laj Khaib tuaj. Nyob Laj Khaib los? Tom nej, nej tuaj pes tsawg leej os? Peb kuj tuaj coob tsawv thiab. Los, nej twb tuaj tau tsawg hnub no rau hauv no los? Tuaj tau peb hnub no thiab. Los, puas tseem kawm ntawv? Twb tsis kawm lawm. Los hnub nyoog tsawg xyoo los? 20 xyoo. Los, tseem mos ab kawg. Twb laus laus. Puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os los? Hluas nraug, es tham dog dig tej ntawd no muaj thiab, tab sis yog kom tham zoo no kuj tsis tau muaj thiab. Los yog li ntawd no muaj cov kwv tij sawv daws lawv nyiam raug no puas laib os? Laib kawg. Laib los? Yog li ntawd no koj Facebook li cas los? Es kuv tus Face es kuv sau ntawv Thaib. Koj sau ntawv Thaib, hais lus li cas? Peb Khun Cai Dam. Los, yog li ntawd tus npawb WhatsApp li cas? Npawb WhatsApp yog 29564449. Los, ua tsaug koj lub sij hawm. Tsuab ca. Sib ntsib dua. tsis ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi os? Nyob zoo, kuv hu ua Ntsa Iab, xeem Hmoob Muas. Los nej nyob lub zos twg tuaj pom pob hauv tshav pob no? Peb nyob Ban Phoo Kham na. Los puas tseem kawm ntawv os? Twb tsis kawm ntawv os. Los hnub nyoog tsawg xyoo lawm ne? Hnub nyoog 25 os. Los puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tsis tau muaj, tseem npaj siab tuaj nrhiav. Los nrhiav ib hnub no puas tau laib thiab os? Tsis tau li as. Tsis tau li los? Yog hais tias cov kwv tij thiab phooj ywg sawv daws lawv nyiam raug puas laib os? Laib kawg. Los yog li no thov txim, koj tus Facebook li cas os? Kuv tsis muaj Face. Los yog li npawb WhatsApp li cas os? 7788261. Los, ua tsaug koj lub sij hawm muaj nuj nqis os. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu Sua, xeem Hmoob Thoj. Los nyob qhov twg tuaj hauv tshav pob no? Nyob Luas Phaj Npas tuaj. Os, nej nyob Luas Phaj Npas los? Os, nej tuaj pes tsawg leej os? Peb tuaj ob peb leeg thiab. Los, koj cov phooj ywg los dab twg tas los? Kuv cov phooj ywg peb pov khaub nab ua ke los. Los, hnub nyoog tsawg xyoo los ne? Kuv muaj 25 xyoo lawm. Los puas tseem kawm ntawv los kawm tiav los? Kuv tsis kawm ntawv lawm. Los, nej twb tuaj tau tsawg hnub no los? Peb nyuam qhuav tuaj txog, peb nyuam qhuav tuaj hnub no xwb. Los, tuaj txog nag hmo tab sis hnub no mam li tuaj txog ntawm tshav khaub nab. Los, puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tsis tau muaj. Los yog cov kwv tij lawv nyiam raug no puas laib os los? Tau mas. Los yog li no Facebook li cas? Facebook sau hu Sua, yeej sau Sua tus ntawv Sua Thoj. Los, koj tus lej WhatsApp li cas? Tus lej WhatsApp yog 92294683. Los, ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os. Ua tsaug neb yam. Sib ntsib dua xyoo tshiab. Sib ntsib dua. Nyob zoo noob, lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu Paj Zoo. Los yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis. Xeem Hmoob Lis. Nej nyob qhov twg tuaj pom pob hauv no? Peb nyob hauv Xav Vas no xwb. Los puas tseem kawm ntawv? Kawm kawg. Kawm hoob dab tsi los xyoo no na? Xyoo no tseem kawm mos plaub xwb. Los hnub nyoog tsawg xyoo lawm ne? Nyob 15 xyoo os. Los nej pes tsawg leej os, nej cov khub tuaj pom pob hauv no na? Peb rau leej tuaj. Los, hnub no tuaj pom pob pom tau li cas xwb os? Kuj xav tau tias zoo heev xwb os. Los puas lom zem rau koj thiab? Kuj lom zem thiab mas. Los puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Hluas nraug ces tsis tau muaj. Los, yog hais tias cov kwv tij phooj ywg lawv nyiam raug no puas laib os? Laib kawg. Los yog li ntawd koj tus Facebook li cas? Kuv tus Facebook yog Paj Zoo Lis xwb. Los koj tus lej WhatsApp ne? Kuv tus lej WhatsApp yog 76406162 xwb. Los, ua tsaug koj lub sij hawm. Tsis ua cas. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas? Hu Ci no. Nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Yaj. Nyob lub zos twg tuaj pom pob hauv no? Nyob Npab Nuaj os. Los nej pes tsawg leej tuaj? Peb xya leej os. Puas tseem kawm ntawv? Kawm. Kawm hoob dab tsi los xyoo no na? Mos plaub xwb. Los, muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm thiab? Muaj 14 xyoo os. Los hnub no tuaj ua si puas lom zem thiab? Kuj lom zem, tsis muaj khub. Los, yog li ntawd no muaj cov kwv tij phooj ywg lawv nyiam raug xav los ua khub no puas tau? Tau mas. Los yog li ntawd koj tus Facebook li cas? Hu tias Nkauj Ci Yaj no. Los lej WhatsApp ne? 02077160991 os. Leej twg los es nyaj muaj leej twg hu los laib tej. Li ntawd ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os noob. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Kuv npe Pas Nias, xeem Hmoob Vwj os. Los nej nyob lub zos twg tuaj pom pob hauv no? Nyob Npab Nuaj os. Los hnub no tuaj pom pob puas lom zem thiab os? Lom zem mas. Los puas tseem kawm ntawv thiab os? Kawm ntawv kawg. Kawm hoob dab tsi los xyoo no na? Kawm mos peb. Los hnub nyoog tsawg xyoo los? Tab tom muaj 14 xyoo. Los puas tau muaj hluas nraug os? Tsis tau muaj. Yog hais tias muaj cov kwv tij los yog cov phooj ywg lawv nyiam raug puas laib os? Laib mas. Lawv los yog li ntawd koj tus fem li cas? Sau tias Pas Nis Vwj no xwb. Los, es level F li cas thiab? Kuv tsis sim npawb. Tsis sim npawb los? Tsis sim vov F, sim npawb tib, tab tsis sim vov F xwb tib. Li ntawd ces ua tsaug koj lub sij hawm muaj nuj nqis os. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Lub npe hu ua Cas Pas thiab xeem Hmoob Muas. Los nej nyob lub zog twg tuaj pom pob hauv no? Peb nyob Mws Khas, nyob Loob Pius tuaj pom pob no. Os, nej nyob nram Mws Khas los? Os, nej tuaj pes tsawg leej os? Peb tuaj xya leej os. Nej tuaj xya leej. Puas tseem kawm ntawv thiab? Tsis kawm los. Tsis kawm lawm. Hnub no tuaj ua si puas lom zem thiab? Lom zem tshaj plaws li os. Los hnub nyoog tsawg xyoo los? Muaj 13 xyoos. 13 xyoos tseem mos ab tag zog li yom. Puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Muaj lawm. Muaj lawm los? Zoo siab thiab nrhiav tau lawm ces ua tsaug nawb. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas? Lub npe hu Dej Siab. Los nej nyob xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob Npab Ngos. Nej pes tsawg leej tuaj pom pob hauv no? Peb tuaj ob peb leeg thiab, tab sis lawv pais zov pais twg tas. Los hnub no tuaj pom pob pom tau tias zoo li cas xwb? Kuj zoo thiab lom zem thiab. Los, hnub nyoog tsawg xyoo los? 14, 14 hab 15. Los, puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Los yog li ntawd cov kwv tij phooj ywg lawv nyiam raug puas laib? Laib mas. Los koj tus ob tsi Facebook li cas? Xaum Hmoob. Los, lej vov app li cas thiab? 02092477768. Los, ua tsaug koj lub sij hawm. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Paj Tshiab. Los yog xeem Hmoob dab tsi ne? Nej nyob lub zos twg tuaj pom pob hauv no? Kuv nyob rau Ob Aj no. Nyob Ob Aj los? Nyob deb tsawv thiab los yom? Nej pes tsawg leej tuaj? Peb tuaj plaub tsib leeg os. Los hnub no tuaj pom pob pom tau zoo li cas xwb ntawm koj tus kheej na? Kuj hnov tau tias lom zem thiab mas. Los puas tseem kawm ntawv thiab? Tsis kawm lawm. Los hnub nyoog tsawg xyoo lawm ne? 21 xyoo os. Los puas tau muaj hluas nraug thiab? Tsis tau. Los yog hais tias cov kwv tij lawv nyiam raug no puas laib os? Laib mas. Laib los? Yog li ntawd no thov koj tus Facebook li cas? Ntxhiav Muas Muas. Ntxhiav Muas Muas. Lej vov app li cas thiab? 235289307. Los, ua tsaug koj lub sij hawm na. Sib ntsib dua. Nyob zoo noob, lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Kab no. Los yog Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj os. Los nyob lub zos twg tuaj pom pob hauv no? Nyob hauv Xiav Khuam no xwb os. Los puas tseem kawm ntawv ne? Twb kawm tas os. Los hnub nyoog tsawg xyoo los? 17 xyoo. Los hnub no tuaj pom pob puas lom zem thiab? Los mas. Los, puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb ne? Kuj muaj, yog tsis tau muaj. Los yog hais tias cov kwv tij lawv nyiam raug no puas tseem laib thiab? Laib kawg. Los yog li ntawd Facebook li cas ne? Tus Facebook ntaus hais tias Nkauj Kab Yaj no. Los lej vov app li cas thiab? Tus npawb los? Yog. Tus npawb yog 02022344438. Los, ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os. Tsis ua cas, ua tsaug ib yam. Sib ntsib dua na. Sib ntsib dua. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas? Nej yog xeem Hmoob dab tsi ne? Xeem Hmoob Lis os. Los nyob lub zos twg tuaj? Nyob Npab Ngais. Nyob Npab Ngais los? Hnub nyoog tsawg xyoo los? Kuv muaj 21 xyoos. Los puas tseem kawm ntawv ne? Tsis kawm lawm. Tsis kawm, kawm tiav lawm los? Kawm tau mos 7 xwb. Los puas tau muaj hluas nraug tshwj xeeb os? Tsis tau. Tsis tau, hnub no tuaj puas lom zem thiab? Lom zem kawg li os. Lom zem kawg li thiab los? Yog hais tias muaj cov kwv tij lawv nyiam raug no puas laib os? Laib mas. Laib los? Tsam lawv tsis nyiam. Los, txhob li koj, kuv xav tias tej zaum yuav tsum nyiam zoo nkauj tag npaum nej na. Koj tus Facebook li cas los? Kuv tus Facebook Noib Lis Lis xwb. Los, es pab vov app li cas thiab? Tsis siv. Tsis siv lawm los? Tsis ua cas, ua tsaug na. Nyab hu laib txhua sij hawm tej. Ua tsaug koj lub sij hawm. Sib ntsib dua na. Nyob zoo me noob, lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Hu Paj Ci xeem Lis os. Lawv nyob lub zos twg tuaj pom pob hauv no? Nyob zos Phoos Xab Vam Xais, nyob ze ze no xwb thiab. Los hnub no nej pes tsawg leej tuaj pom pob hauv no? Nej cov phooj ywg muaj khub na? Peb rau leej os. Los tuaj pom pob hnub no pom tau tias zoo li cas xwb os? Kuj lom zem thiab neeg kuj coob kawg li os, nyob peb caug Xiav Khuam no. Los puas tseem kawm ntawv os? Tsis kawm os. Neb nyob tsawg xyoo lawm ne? 18 os. Los puas tau nrhiav laib hluas nraug tshwj xeeb os, puas tau muaj tus hlub? Tsis tau, tseem tab tom tuaj nrhiav xwb. Los nrhiav puas tau laib thiab ib hnub no na? Tsis tau, nyuam qhuav tuaj txog ib pliag no xwb. Los yog tias tsis tau no muaj cov kwv tij lawv nyiam raug no puas tau thiab? Laib mas. Laib los? Yog li ntawd koj tus fev li cas ne? Kuv tus fev coj Xaum Hmoob Lis os, phas xas Askiv os. Los lej WhatsApp li cas os? Lej WhatsApp yog 77883 thiab 431 os. Los, ua tsaug koj lub sij hawm na noob. Sib ntsib dua. Nyob zoo noob xais, lub npe hu li cas? Npe hu ua Kham Lij no. Los yog Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob Xim Phoo Xais, nyob ze tim Xus Phoo Kham tiam. Los puas tseem kawm ntawv thiab? Kawm kawg. Xyoo no kawm hoob dab tsi los? Kawm mos 6. Kawm mos 6 los? Hnub nyoog tsawg xyoo lawm thiab? Hnub nyoog 17 xyoo. Los tseem mos av kawg na. Puas tau muaj hluas nkauj thiab? Hluas nkauj muaj thiab tab sis xyov lawv puas yog yus tus thiab tsis paub. Es lawv tus tshwj xeeb ne puas tau laib os? Tus tshwj xeeb los kuj laib thiab. Laib thiab los? Yog li ntawd ces cov kwv tij phooj ywg los yog cov muam sab tim ub yog tias lawv nyiam raug no ntshe tsis tau os yog li na? Tau kawg thiab mas yog tias lawv nyiam tiag tiag na, vim tias xyov yus nyiam lawv tab sis lawv puas nyiam yus tus tam sim no na. Ho los? Yog li ntawd koj Facebook li cas? Hu ua Charlie no, Charlie Vaj. Los, lej WhatsApp li cas thiab? 76369920 5 os. Ua tsaug koj lub sij hawm muaj nqis os noob xais. Ua tsaug ib yam thiab. Sib ntsib dua na.